Bunda, bunda, bunda. Timorense. Reprezenta Bispu na'in-tolu. Daudaun ne'e presta ona omenajen ba Salvador Francisco Terracciuolo, iha Primeiru ami sei halo entrevista ho Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva. Loron di'ak ba Bispu. Di'ak. Ohin ami Bispu ho Bispu na'in-rua seluk, amu sira presta omenajen ba saudozu iha ninia rezidénsia. Sin, hanoin ita hotu, iha momentu ida-ne'e, nu'udar timoroan, i nu'udar mós ema igreja ninian, ita hotu, iha momentu ida-ne'e ita sente loos duni, ita sente lakon, no? Ita sente lakon, ita sente lakon ho falesimentu Sua Exelénsia Señór Francisco Lú-Olo ninian, ne'ebé ohin ne'e lori ita hotu mai hamutuk iha ne'e, atu fó ita-nia omenajen, ita-nia ema ami na'in-tolu, hamutuk amu sira lori mai igreja nia naran, mai primeiru, atu agradese ba nia. Agradese ba nia, ba ninia sakrifísiu hotu ne'ebé nia halo ba rai ida-ne'e, i to'o ukun rasik an, no mesmo tempo ukun rasik an tiha, knaar hotu ne'ebé nia lori, hodi kontinua lori harii rai ida-ne'e, nasaun ida-ne'e, entaun ita iha obrigasaun atu agradese ba sakrifísiu hotu ne'ebé nia halo tiha ona ba ita. Segundu, ita mai atu mós halo reza hamutuk. Hanoin katak liuliu momentu hanesan ne'e, ida ne'ebé família nia kaben no oan na'in-haat, loos duni sira lakon sira-nia aman, loos duni momentu ida ne'ebé difisil tebes, maibé ita-nia prezensa hamutuk iha ne'e hatudu ita-nia solidariedade, i liuliu hodi reza ba sira, atu iha momentu susar nia laran, sira mós forte nafatin hodi hasoru momentu triste ida-ne'e iha sira-nia moris. Arsebispu nia haree figura saudozu Lú-Olo ne'e hanesan ida oinsá? No sé mak sei dirije misa requiem karik Arsebispu Puma ka sei Hanoin dirije? Nu'udar figura ida, ita hotu haree katak nu'udar líder ida, nu'udar ita-nia líder ida ne'ebé ita hotu haree ho ita-nia matan. Agora, atu ko'alia kona-ba misa fúnebre, tanba ohin família mós husu, ami determina tiha ona katak Bispu Baucau mak sei prezide misa ida-ne'e iha sesta-feira, iha Igreja Katedrál. Ha'u atu labele tanba ha'u desloka ba Roma, tanba iha enkontru ida, Papa konvida enkontru iha Roma, entaun ha'u tenke bá. Maibé nu'udar igreja, ami na'in-tolu ema mai tiha ona, agora Amu Dom Leandro hamutuk ho amu líder seluk ne'ebé sei disponivel, prontu atu bele selebra misa ikus ninian iha sesta-feira, 11:30, iha Katedrál de Dili. Saida mak amu husu hela ba fali ho kiak sira? Hanoin buat ida ne'ebé importante liu ohin mak ita-nia prezensa. Liafuan, ita ko'alia furak barak mós, liafuan sira ne'ebé, ita-nia prezensa ne'e mak hatudu nafatin ba sira katak sira la mesak, maske susar ne'e, ita nafatin la'o hamutuk ho sira. Obrigadu. Ha'u-nia, bunda, bunda, bunda. Ha'u la, ha'u la, ha'u la.